La sèrra de la familha Ruffoni se pòt pas mancar en bòrd de chamin. Lo paire, vengut d'Itàlia fai 50 ans, trabalha en familha amé ses dos dròlles. Aquí, lo bòsc es copat, ressat e vendut sens intermediari. Il y a une partie parquet, les larges, ce sera en parquet et les autres étroites en bardage. C'est tout du débit sur liste. Tout ce qu'on fait, ça a été commandé. On fait pas de stock. Voilà, tout ce qu'on fait, c'est commandé, en fait. Au magasin, trobatz de pèças de bòsc totas fachas parièra. Aquí, demandatz la dimension que vos fau e ne'n chausissètz lo bòsc. Pòt èstre per lo dedins de maison, coma per les solièrs de mèrze que son tan renomats. Pòt èstre per defòra que la mòda es de parar lei muralhas de bòsc. Es totjorn un travau sus mesura. Passa pereu a la sèrra o ben a de particulièrs, menon lo bòsc aicí, o alora el fai la sèrra per los artisans, los charpentièrs e los menusièrs. On le récolte à la belle saison, on fait nos coupes de bois, on les fait abattre et puis on les rapatrie à la scie. Et tout se situe dans un périmètre d'à peu près 40 kilomètres à 35 kilomètres autour de la scierie. Du coup, ça reste vraiment en local et on cherche pas trop à aller vers l'extérieur. On travaille vraiment en ultra local. Lo cairàs e lo bòsc, aquò, son malhats tots dos. Coma esséncia, i a lo mèrze, aicí trabalha quasi tot qu'es de mèrze. I a lo mèrze, i a lo pin silvèstre, i a lo pin cembron, i a, enfin, qu'es l'eume, quoi. I a lo pin a crochet e lo pin silvèstre, e lo sapin e l'epicèa. Aquí sèm dins lo Parc Naturel Regional dau Cairàs. Las forèsts son comunalas, mès somisas au regime forestièr. Es a dire que l'ONF es eus que marcan los aubres e après que survelhan la copa, e es los exploitants forestièrs que fan la copa, que copan los aubres. L'aubre es coma lo pòrtafuèlha, si copam e si plantam pas, un jorn i a un problèma. E lo pòrtafuèlha, monier, si butam pas de monier au fur e a mesura, i aurà un problèma. La forèst es la mema causa. Mai de 1000 mètres cubats de bòsc passan chasc'an per la sèrra de la familha Ruffoni e de totas leis esséncias d'aubres de Cairàs, mai totjorn d'aubres pus resinoses que son venguts dins lo país. Le marché du bois, c'est toujours un peu aléatoire, mais la tendance est quand même pas trop mauvaise. Après, la problématique pour nous, au niveau de notre taille de l'entreprise, c'est de, comment dire, de pouvoir respecter toutes les réglementations en vigueur. C'est ça qui nous pénalise beaucoup. Longtemps, una bòna part dau bòsc partiá per l'Itàlia, que ela ne'n mancava. Lo pichòt bòsc, mai que mai, que serviá per les cubèrts. Lei nòrmas novèlas impausan desenant de diamètres de bòsc pus gròsses, es donc la fin d'aqueste comèrci. Ah, dins lo Cairàs, lo bòsc a encara una importància formidabla, urosament, perque, senon, d'ailleurs, los artisans, tots aqueus que fan los chalets, que trabalhan las charpentas, emploian lo bòsc unicament lo Cairàs. Lo travau dei boscatièrs totjorn es estat dificile. Maugrat la mecanizacion, lo travau de la sèrra l'es encara. Explica belèu que, malurosament, lo nombre de sèrras vai desmenissent.